Dans le pays de Houppelune vivait une reine. Elle était très jolie, mais elle était malheureuse, parce que dans le pays de Houppelune, l'hiver s'étirait de longs mois, et l'été ne fleurissait que quelques jours. À cette occasion, la reine organisait un bal réputé des contrées alentours. Aussi était-il de bon ton d'y venir faire un tour. La foule des élégants et les gens de la cour s'y amusaient beaucoup. Les gavottes, les polkas, les soupers de griottes et de babas, les rondes, les mazurkas, il y en avait pour tous les goûts. Seulement, voilà, à peine quelques pas de danse, déjà il fallait repartir. L'hiver, qui n'aimait pas attendre, tambourinait aux portes. Le palais se vidait et se couvrait de neige. La reine alors sombrait dans la nuit, et seul son petit Loir se réjouissait de ce profond sommeil. Cette année-là, il sembla à la reine que l'été fut encore plus bref que de coutume. Très vite, la brume avait terni les coupoles et les toits, masquant leurs reflets d'or et d'argent. La bise, froide et rugueuse, couvrait les rivières et les champs. Emmitouflée dans sa cape de martre et se languissant des rayons du soleil, la reine convoqua ses ministres et leur dit « Messieurs, l'hiver qui nous cerne engourdit le royaume. Mes sujets ont de la peine, car l'idée est bien court et il s'en va trop tôt. Aussi je vous demande d'inverser les saisons, pour qu'au pays de Houppelune, l'été fleurisse de longs mois, et l'hiver ne frissonne que quelques jours. » À ces mots, les ministres, qui somnolaient un peu, se réveillèrent d'un coup. Le petit Loir aussi. « Hélas, ma bonne reine, répondit l'un d'eux, ce que vous demandez là est impossible. »« Impossible, reprit le petit Loir. Alors, voyant que ses ministres ne pouvaient rien, la reine ordonna que l'on fasse venir en son royaume le plus grand des savants. Le savant fut accueilli au palais. Sans perdre une minute, il se mit à l'étude. La reine, très curieuse, vint souvent s'enquérir des travaux du maître. Elle voyait sur sa table toutes sortes d'instruments de calcul, des règles, des bouliers. Sur son tableau noir, les chiffres dessinés semblaient trotter comme des clés. Et chose étrange, dans sa lunette, il pouvait compter les nuages. Devant tout ce savoir, la reine ne douta pas un instant. Le savant réaliserait son cher désir. Ce dernier œuvra sans relâche, jour et nuit. Puis un matin, la neige commença de fondre. Clapotant sur le sol, elle ruissela dans les rigoles claires jusqu'au bord de la mer. L'été revenait. Aussitôt on porta cet écho à la reine. Dans les vergers, les champs, la rumeur ne fit qu'un tour. Les pierres se tapissaient de fleurs et le lierre se faufilait partout. Les jardiniers s'empressaient de cueillir les fruits et de les porter en corbeilles pleines au pâtissier. Dans les cuisines, les pots se coloriaient, les pendules sonnaient. Le temps était venu de goûter aux sorbets et aux tartes sucrées. Enfin, quand la lune se leva dans la nuit étoilée, la reine ouvrit le bal et se mit à danser. La foule des élégants et des gens de la cour s'amusèrent beaucoup. Chacun voulait voir l'été qui ne finirait pas. Entre menuets et pastourelles, ils écoutaient le ciel, et le savant, aux aguets, leur donnait des nouvelles. « Pas d'averse et pas de tempête, » leur disait celui-ci. « Seulement le doux chant, le chant de l'alouette. » En entendant cela, la cour se remit à festoyer, et la reine, consultant son calendrier, vit que l'hiver aurait dû être là, et ce, depuis hier. Alors elle réunit ses ministres et ses gens. Tout le monde en convint, le savant avait réussi. La reine fit battre tambour, envoya des messagers dans les royaumes alentours. Désormais, pour le bal de Houppelune, l'été fleurirait de longs mois
et l'hiver ne frissonnerait que quelques jours. Elle félicita le maître et lui donna force belles lettres et grosses médailles. Mais la joie fut de bien courte durée. L'hiver, qui n'aimait pas attendre, s'en revint au pays. Il frappa aux portes, pesta qu'on le mette en retard, et redoublant de violence, la brume ternit les coupoles et les toits, masquant leurs reflets d'or et d'argent. La neige, aiguillonnée de givre, fouetta les rivières et les champs. Soudain le palais se vida. Il sombra dans la nuit, et seul le petit Loir se réjouit de ce profond sommeil. Trônant près de sa cheminée, la reine, fort déçue, s'emmitoufla dans sa cape de martre. Se languissant des rayons du soleil, elle convoqua le savant et lui dit « Maître, ne vous avais-je pas demandé d'éloigner pour longtemps l'hiver de mon royaume ?»« Hélas, ma bonne reine, reprit-il, ce que vous demandez là est impossible. »« Impossible, reprit le petit Loir. Dès lors, voyant que le savant ne pouvait rien, la reine ordonna son départ aux heures du matin. Dans le palais désert et silencieux, la reine vivait tristement. Son cœur, vaincu par les poudreries de l'hiver, se repliait lentement. Le Loir, témoin de son chagrin, voulut l'apaiser. Il lui conta bol de chocolat chaud et noisettes grillées, velouté de pistaches et raisins parfumés. En vain, rien ne pouvait la consoler. Elle grelottait tout le jour, et tout le jour grelottait avec elle. Alors qu'elle ne trouvait pas le sommeil, la reine monta dans la plus haute de ses tours. Le savant avait oublié là son étrange lunette. Intriguée, elle y posa son regard. Ah! La nuit éclairée d'une chandelle était plus belle qu'une robe de moire. Il y avait des étoiles de ci, des étoiles de là, et sur un filin de cristal, allant de la lune au soleil, un joli funambule marchait à petits pas. Soudain, il se mit à glisser et à tourbillonner comme une toupie de lumière. Tout le ciel l'acclamait, et la reine, émerveillée, l'applaudissait. Durant ces longues veillées, elle vint souvent le voir et décida un soir de le convier pour le bal de l'été. Elle brimbala un de ses ministres endormis et le pria d'amener sans attendre le funambule au pays. Le funambule se présenta au palais, à la même heure que le soleil. Aussitôt on porta cet écho à la reine. Dans les vergers, les champs, la rumeur ne fit qu'un tour. Les pierres se tapissaient de fleurs et le lierre se faufilait partout. Les jardiniers s'empressaient de cueillir les fruits et de les porter en corbeilles pleines aux pâtissiers. Dans les cuisines, les plats se coloriaient, les pendules sonnaient. Le temps était venu de goûter aux galets d'amandes et aux beignets de miel. Enfin, quand la lune se leva dans la nuit étoilée, la reine ouvrit le bal, et sur son filin de cristal, le funambule se mit à danser. Dans son habit de lumière, il allait et venait, faisait des sauts et des pirouettes, semblant une comète qui marche sur nos têtes. La foule des élégants et des gens de la cour n'avait jamais rien vu de pareil. Ah! L'on ne pouvait admirer une telle merveille qu'au bal de Houppelune. Cette année-là, l'été fut très enjoué. La reine paraissait oublier les rigueurs de la morte saison, et se laissant bercer par la douce musique, elle accorda au funambule un petit tourbillon. Elle le trouva léger comme la plume de son bel oreiller, et lui la trouva plus jolie qu'un cornet de dragée. Alors, la lune blonde qui les regardait les enveloppa d'une ronde que tout le ciel fredonnait. Le temps filait comme le lin de la quenouille. Et dame, que ce temps était bon! Mais la reine, consultant son calendrier, sentit que l'hiver allait revenir. Soudain, elle pâlit. Voyant cela, le funambule lui dit «
quelle est votre peine ? Bientôt mon palais sera froid et désert, dit la reine. Mes gens ne danseront plus. La neige fera sortir le loup du bois, et seul mon petit Loir se réjouira de ce profond sommeil. Je souffre déjà, pourtant je n'ai qu'un désir. Quel est-il ? Je désire qu'au pays de Houppelune, l'été fleurisse de longs mois et l'hiver ne frissonne que quelques jours. Hélas, belle reine, répondit le funambule, ce que vous demandez là est impossible. Impossible, dit le petit Loir. A-t-on jamais vu s'arrêter la course du soleil et le galop de l'hiver ? Reprit le funambule. De leurs querelles anciennes, ils sont fâchés pour toujours. Mais alors, comment faire ? Demanda la reine. Je vais rester jusqu'à ce que vienne d'autres nuits. Le soleil, mon ami, ne pourra refuser. Ah, si vous le faisiez, je vous embrasserais. Dans la joie de voir se prolonger encore la saison des libellules d'or, le funambule rendit son baiser à la reine, et dans son habit de lumière, il glissa comme une voile sur son filin de cristal. Puis, de baiser en baiser, la reine trouva le funambule tendre, comme la plume de son bel oreiller, et lui trouva la reine plus douce qu'un cornet de dragée. Mais la joie fut de bien courte durée. L'hiver, qui n'aimait pas attendre, s'en revint au pays. Il frappa aux portes, pesta qu'on le mette en retard, redoublant de violence, le vent aiguillonné de givre fouetta les rivières et les champs. Le palais se vida et sombra dans la nuit. Trônant près de sa cheminée, la reine s'emmitoufla de sa cape de martre et convoqua le funambule. Elle le fit asseoir près d'elle et lui dit « Mon bon ami, l'hiver est revenu, comme vous aviez raison. A-t-on jamais vu s'arrêter la course du soleil et le galop de la morte saison ? De leurs querelles anciennes, ils sont fâchés pour toujours. Je dois bien me résoudre. Et ce qui me peine aujourd'hui, c'est de savoir votre départ. Hélas, à l'autre point du jour, vous quitterez la cour. Maintenant, je n'ai qu'un seul désir. » « Quel est-il ? » demanda le funambule. « Pouvez-vous me promettre qu'au premier chant de l'alouette, vous serez de retour ? » ?»« Belle reine, je vous le promets. Mais avant de partir, je voudrais vous offrir une ballade jolie. » La reine accepta, et sur le filin de cristal, ils allèrent à petits pas. Ah, le royaume, éclairé d'une chandelle, était plus beau qu'un habit de moire. La neige avait masqué les coupoles et les toits, faisant comme un tapis de nacre, et dans le ciel il y avait des étoiles de ci, des étoiles de là. Enfin, le funambule dit à la reine « Ce qui me peine aujourd'hui, c'est de savoir mon départ. Hélas, à l'autre point du jour, j'aurais quitté la cour. À cela je ne peux me résoudre, car le cœur qui me mène chavire tant il vous aime. Mais a-t-on jamais vu un petit funambule épouser une reine ? » ?»« On ne l'a jamais vu, répondit-elle. Mais puisque mon cœur vous aime tout autant, et puisque vous m'offrez votre main, moi je vous donne la mienne. » Alors la lune blonde qui les regardait les enveloppa d'un frisson de bonheur que tout le ciel souffletait. De retour au palais, la reine convoqua ses ministres et leur dit « Messieurs, l'hiver qui nous cerne engourdit le royaume. Malgré cela, faites battre tambour et lancez messagers, car je vais me marier. » À ces mots, les ministres, qui somnolaient un peu, se réveillèrent d'un coup. Le petit Loir aussi. « Oui, dame, ma bonne reine, répondit l'un d'eux, ce que vous demandez là est chose possible. »« Oui, oui, reprit le petit Loir, c'est chose possible. » Alors, voyant que ses sujets avaient le cœur en fête, la reine revint près de sa cheminée. Là, elle partagea avec le funambule son plus bel oreiller. Et le funambule arrêta d'une dragée
l'aiguille de la pendule. Cette année-là, il sembla à la reine que l'hiver fut plus long que de coutume. Mesdames, il était de saison. Puis un matin, la neige commença de fondre. Clapotant sur le sol, elle ruissela dans les rigoles claires jusqu'au bord de la mer. L'été revenait. Aussitôt, on porta cet écho à la reine. Dans les vergers et les champs, la rumeur ne fit qu'un tour. Les pierres se tapissaient de fleurs et le lierre se faufilait partout. Les jardiniers s'empressaient de cueillir les fruits et de les porter en corbeilles pleines au pâtissier. Dans les cuisines, les plats se coloriaient et les pendules sonnaient. Dans les boutiques, les libellules brodaient car la reine se mariait. À cette occasion, l'on organisa un bal réputé des contrées alentours, où il y avait du soleil et des beignets de miel, où il y avait des gavottes et des polkas, des soupers de griottes et de babas, des rondes, des mazurkas. La foule des élégants et des gens de la cour s'amusèrent beaucoup. Enfin, quand la nuit se posa sur les coupoles et les toits aux reflets argentés, le joli funambule, sur son filin de cristal, emporta sa reine bien-aimée à travers les étoiles. Alors, la lune blonde qui les regardait les enveloppa d'une infinie douceur qu'elle avait dans le fond de son cœur.